Ziyavulwa ngomso izikolo eziphantsi kukarhulumente kulo lonke eli. Abazali babantwana bamaxhaphetshu benyuka besihla bethengela abantwana iincwadi nee-Uniform. Iphondo laseNtshona Koloni lithi likulungele ukuvulwa kwezikolo. Kunyaka ophelileyo eliphondo laamnkela abafundi ababetha ngaphaya kwesigidi, kwaye nakulo nyaka lilindele elo nani. Iza kuba lusuku olukhulu ngomso kwabaninzi abaqalayo bambi bebuyela kumagumbi abo esiqhelo. Isebe lezemfundo eNtshona Koloni lithi liqulela ligangatha lilindele ukwamkela amawakawaka abafundi. Our stationery has been ordered, textbooks have been ordered and delivered. Our teacher staff establishment has been given in good time for teachers to be appointed. There aren't enough of them, of course, because of our budget, but we've done absolutely everything as a department that we can do, bar placements of learners, which we're still busy with. Umphathiswa uDebishafa uthi unyaka nonyaka bamkela abafundi ababalelwa kwi-18 lamawaka besuka kwamanye amaphondo beleqa ukufunda kwiphondo iNtshona Koloni. Uhamsa athi inkxalabo yakhe isekubeni kukho ukuthukuza kokuncitshiswa kohlahlo lwabomali nolungaqhorha amalinge esebe lakhe ukuqesha abafundisi-ntsapho kunokwakha izikolo ezitsha. Umphathiswa uthi ootitshala kuyanyanzeleka ukuba bajamelane nabantwana ababalelwa kuma-50 kwigumbi lokufundela. Some classes are literally wall to wall with desks. Now that's not safe or healthy for the children either, and it's certainly very stressful for our teachers. So it's putting a lot of pressure on our teachers and us as a department. I mean, we get so many occasions we see state-owned entities that are failing, getting bailed out, getting billions and billions of rand because of maladministration. Umphathiswa uDebishafa uthi izikolo zaseNtshona Koloni zigcwele ukanti lizakwazi ngabo bafika kade kwiveki ezayo. Abazali bayacelwa ukuba baqhagamshelane neofisi ezithile ephondweni ukuze bancedwe.